Mosinhu, nhos oia un kusa ki N sa ta ben fla nhos. Primeru kusa, bo tardi, bon dia, mosinhu, oka N tene so karni. So karni bon, e noti, e oji, ami N sa ta kume karni ki N sta sima ki N sta, ki N sta, mo segu, mo di odju. Mosinhu, oji no no ben, no no ben, no no ben, no no na dos. Pamodi oji N ka ta da tudu, tudu kel ki sa ta mete na ki kusa, N ta da moku, N ta koba moku ka fika, so fedi, N ta meste. Ami nha fedi é ka sima un monti palhaçada ki sa ta oia no. Ami nha fedi é di kel jetu. Mosinhu, N kumesa ku diretu gosi, nin tinha mesmu na notísia Cabo Verde, ma N ka partilha pa la. Ken ki kre partilha pode partilha pa la di kel jetu. 42, N ka kumesa fla i ami N ka sa pamodi ki se ten algen ki so N entra na direta sa fika sa txoma di abuzu. Poku ta fla ki Cabo Verdianu é runhu. Cabo Verdianu é mau, mosinhu. E sta ben fetu ma sta na diretu. E sta na diretu, mi si oia ma sta na diretu, ta ben ta txoma ti di riba. Paxénxa, mo, ten algen ki é runhu propi. Mosi, oxi N ka ten fla nhos un kusa, N dja N fla un bes, e ka intende, N ta torna fla. Nos tudu ki sta li, N ta atxa ma midjor algen ki sta li, tudu ten si kazal. Ten mamai, ten papai. Ten irmon, ten midjor amiga, ten midjor amigu, ten tudu musturadu. Ami go N ta fla nha pontu di vista, nho ba ta partilha pa tudu, pamodi es gosta di obi kes kusa li. Di ten un munti ki ka ta kre, pamodi ten kel ki ta entra na relasionamentu di kel otu ka ta kre. Ma mi N ta fla asi me go. Ami un kusa, ami sinplismenti ser umanu sima tudu algen. Dja N fase eradu, dja N fase bon, dja N fase sabi, dja N fase margozu, dja N fase doxi, dja N fase di tudu tipu. Dja N rabenta te kadiau ben rabentadu, dja N rabenta mariadu, dja N dja N fase, dja N fase tudu kusa. Tudu kusa N ka fase. Mosi, oxi N ka ta rekomenda, nho, nho pa ta komenta, nho, ma oxi N ka ta mutu rekomenda nau. Ami N fase tudu kusa ki ta fase. Úniku kusa ki N ta pidi Nhu Santa Madri, tudu santu santu pa N ka fase, pa N ka mata, pa N ka furta. Furta galinha, kobu, ke go N ta konta furta, ke N ka ta, N ka ta leba. E mori, e mori, e mori tudu mundu. Mosinhu, pa fla un kusa, sta 31 algen li si. N sabe ma tudu algen ki sta li, midjor parti tudu ten mudjer, si ka ten mudjer tene namoradu, si ka ten namorada ten apaxonadu, tudu ten. Ami N ta fla un kusa, dja N flaba un bes, es ka intende, N ta torna fla. Ami N ta fla, oli, ami N ten amigu, si ka N finjidu ma N ten. N ten amiga, si ka N finjida ma N ten. N ten mai, N ten pai, grasas a Deus, tudu ku vida. I N ten irma, N ten kunhada, N ten tudu, di tudu, di tudu tipu. Sin, ami go kuse go ki mi go N ten aver go ku ku mudjer di nha maridu di nha kunhada, mudjer di nha kunhada, ô ô maridu di nha irma, ô maridu di nha mudjer di nha irmon, kuse ki N ten aver? Mosinhu, si u ka pode djuda, ka u da atrazu. Nhos ta ntende? Ami, un kusa, mosinhu, un kusa. Pamodi ki midjor amigu di bo ku ta ten? Si ten na 100, 99 ta fla-u nau. Bu ta fla si, Odja, i amiga, so bu imajina un kusa. Anos no faia ki nu ten, nu ta kunfia. Mosi, ami aves N ka ta kunfia na nha kabesa, aves pamodi kabesa. Bu ta fasi kada kusa ku kabesa, manhan bu ta fla si, N sabia ma N ka faseba. Mosinhu, ka bu fase kusa ki kabesa ta pui fase tuba, ki manhan bu korason ta fika ta rabenta, bu ta fika bu ta pensa mata kabesa. A ku tene midjor amiga o midjor amigu ki bu ten bu prublema dintu kasa, N ta bai di un un ta pasa pa kel otu. Bu ten prublema dintu kasa? Mosinhu, prublema dintu bu kasa e dintu bu kasa. Pamodi? Pamodi ku ta konta bu amigas o familia so a ku ten prublema ku bu maridu? Pamodi bu ka ta konta bu familia i i bu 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 aku aki Zé Kadiabu ka ta labanta pamo ka ta konta bu midjor amiga Pamodi aki aku ka ta bia nun tiston na konta pamo ka ta konta bu midjor amiga Pamodi ku tene fatura po paga ki yo fla un ta koi pamo ka ta pisa bu midjor amiga Pe ka flau ma bo mo ka ten dinheru Pe ka flau ma bo mo ma ka sabi ki jetu Aki ki sta so aros sen karni Po pa bu ka ta fla midjor amiga, bu ka ta fla pamodi ti no ta fla oi ta fla no sa ta ka ta kume karni. Mas a ku ten prublema ku kes ke di bo dentu kasa, ke bu maridu, ke bu familia, bu ta fla nha amiga, ka nho dexa kabesa toma nhos konta korpu mosinhu. Mosinhu kabesa, kabesa é ta fla sinhor di korpu, mas ki ta manda é korason mosinhu. Pamodi xatiadu ta fasi un monti bestera. Manhan ka bu ta xinta ku rostu, alias ta xinta, ta xinta, ta txora. Sin, aian mosinhu, nho ben. I dipôs, bo úniku kusa ku ta konta midjór di bu amiga é sô kel di bo ku bu maridu. Diabu ta kanba na bo, Oi, nha, e bo, nha maridu, he, mi na bandidu, sai ka txega kasa, ami sta kansadu, N ka ta larga. Kuzê ki bu amiga ta fla-u? Larga. Mi na larga diabu la pa la. Ten un mutu sóra tanbê ta fladu si. Mi na nha, oh, nha maridu ta rebenta-m Zeka Diabu ki N ta pupa, oh nha mai. Fla, fla, mi na, nha, nha maridu ka txiga kasa inda. Kuse ki bu amiga ta fla-u? É bo kela sta la ku otu. Pa bu larga pa e toma pamodi e ta kre sabe kel dosa tanbe ku ta fla ma ta rebenta. Pur isu ki N ta nhoma si, ah ki nhos ten nha prublema dintu kasa, nhos guarda bo ku bo. Ki fari pa txoma mamai ku papai ku kunhada. E so txoma mamai ta fla si, dja N flaba bo pa bu largaba, ma kela mi ka mudjer pa bo. Dja N flaba bo pa bu largaba, kela ka omi pa bo. Mo si nunka algen ka pode fla ma kela é ka algen pa el, pamodi kela ki ta sabe so kel omi di riba. Pamodi anos, anu na mundu nos é ka nada no, mo si. Anos so kusa ki ta punu na prublema ki nu ta konta algen. Ami N kustuma fla nha amigu, mo ya i konpras, mo bora, mo bai sta kansadu ku mudjer, kansadu ku mudjer, N kai. Ami, ami, ami N flaba ma kela é ka mudjer pa bo, pa largaba tenpu antigu, mo si bo ki sta na tolisa, kela é midjor bu amigu. Ma txiga na midjor amigu, fla nha amigu, oxi N ten so aros sen karni, kuse ki el ta flau? N ka ta kridita. So pa ka pidi. Manhan un un kada un pesoa kada kasa ta sabe. Sima ku fla na rádiu FM. Ma nos é ton buru, ton nosenti ki nu ta sta la. Tudu kóre midjor amiga i kunhada. Aki kunhada, aki kunhada ta bira ta mata kunhada. Kunhada ten don nomi, mosi, ten ku raganhadu. Kunhada, ten kunhada, ten ku raganhadu. Aki nhos da nhos topada, mosi, aki nhos ten prublema dintu kasa ku nhos, ku nhos omi o ku nhos mudjer. Guarda, mosinhu, pamodi ten munti kusa di konta ku ta konta. So, so, u ten so aros. O nha mai di seu, oji karni ka ten, amor, nu ka tene karni. Dinheru ka ya, nu ka paga fatura, nu ka paga konta, karni ka ten, ma nu konforta. Kila ka ta konta amiga. Ka ta konta amiga. E ta txoma amiga, ta fla amiga, oxi nu kume katxupa, so so karni. E kume so arroz go. Pamodi nos nu ta vive nganadu aves. Ma nu ka ta txoma mior amiga. Si bu ten mior amiga, ta fla, si bu fla mior amiga, si é bu amiga di verdadi ku ta fla, keli bu ka ta bu ka ta koraja fla pa bu ka dixi bu kabesa. Pamodi bu ta atxa ma si bu fla nha bu mior amiga si, bu ta dixi bu kabesa. Mas pa bu fla Pa stragau ku bu familia dintu kasa ke nhos ta kori diretu primeru kabe ta fla so so maridu gosi txiga kasa nhos ama di kuti ha dexa kabesa em paz kili kila kili kila kila amiga ami nsta afrontadu ku maridu dintu kasa mosinhu no no kria burgonha na rostu no no rispeta no rispeta no kabesa primeru porque munta algen ta rispeta algen ta skesi di rispeta si kabesa imajina un kusa tudu kusa ami rapara ke kusa nisin. Ka ten nun amigu ki ta txena mi pa fla si, Oia Nelson, mo ku sta? Bu sta fixi? Dja nos e amigu, N ka ta dizabafa ku bo mos. Pora, mo ngai ka ta mutu intesa. Zé ka diabu ka ta mutu labanta. Bu ka ta fla-m kel-la pamodi pa N ka. Pamodi mi tanbe N pode ser kel amigu ton porku, N ta manda mensaji pa tudu algen. N ta apruveta N ta grava pa manda pa fla, Oi, ta e fla-nu, e ta da pa bazofu, ma yo, Zé ka diabu ka ta labanta. Kel-la nu ka ta konta nau. Kel-la ki kusa di nu konta pa nu pensa ajuda. Sima sta li kosta mariadu dintu kasa ku ka tene dinheru pa paga un fatura ku sabi podi txena un amigu flau ka ta fla pa amigu ka flau ta fla bu ta trabadja ki nen buru ka ten dinheru kuse ta faze ta fuma droga ya ta faze kela ke nol mai mosi ano no nos midjor amigu no midjor amiga mi no no da valor ke ki no ten dintu kasa mosi no da no valor ke no solo basa ki no ta fla amigus aves no ta konta amigu ta fla ah nha mulher sta sima nha mulher dja fika mariadu nha mulher dja ta fika fatela. Ah ku ka kre bu ta papia txeu mosi. Imajina ku ta txoma mama so da un topada dintu kasa mamai otu en ka ta txoma si mai mas di 4 anu mamai ami nsta frontadu nin 5 minina i dintu kasa i keli kela keli kela mamai ta fla larga pamo ka ta txoma mamai fla mamai oli nu sta dintu kasa nin sin dja nu paga kusa ma nu i oxi nu kumi so arroz sen karni. Bu ka ta fla pamodi nu sta na Europa pa bo vive nganadu pa fladu ma ta kume so karni ki é so mintira. Mosi ten munti kusa ki nu ten ki ta kontrola mosi. Aki nu xinti kosta mariadu é kel algen ku ten dintu ku bo, kel algen ku ten dintu ku bo ki nhos ta djunta nhos ta rizolve mosi. Txeu ka ta txiga no mosi. Munti algen ta pensa ma é mundu ki ta txiga poku poku txeu ta txiga. Mi nkriadu na ka ten nada ma N ta kati kati. Un meio kilu di karni. Meio kilu di karni nu ta xinta nu ta kumeba 8 pesoa dentu kasa inda ta sobraba pa manhan pamodi bu ten ki ta sabe kuse ku ta fase ma gosi nau ami ta fla un kusa munti nos un munti nos un munti ten un munti kusa ki anti nu fla nu pensa primeru e so gosi di nsin i dja N fase kusa eradu I N txega kasa, mudjer ta fla, Mufinu, kel ki la diskuti, txoma nha amiga, ami nha N kansa ku bandidu, ami nha N kansa ku satanás dentu kasa. Kuse ki amiga ta fla-u? Diabu, larga mi, larga xus la pa infernu, ami N tene amigu so kel ki la, kel ki la, kel ki la. Manhan bu ta fika ku nos sen besta. A ku eu meu perdi, eu ta fala, mas si relason, a ku ten relason dintu ku bo, ku bu, ku bu, ku bu mufinu, nho dor dintu kasa, a ki nho da nho problema, ka bu konta nun amiga, mosinhu. E sima também ta ta fala, ya kustuma pasa ku mi. Mina e bo, e bo, e bo, e, e dan un rebentadura ki N pensa diabu kamba na mi. Prontu. Manhan, da un topada bu fla si, oia i, i di ke jetu, mina di ke jetu, e ten otu mudjer, e tene kel kel la, di ke jetu e bandidu. E ta fla, Mina, dja, ami N sabia ma di ki jetu ka pa bo. Kel-la é bandidu, larga. E so bu larga da krabu, e pega, e rabenta zeka diabu, e kume, e bebe, e tenta pui dintu kasa pa e vivi si vida, e so pa e sinti ke sabura di ki jetu. Midjor amiga ka ten, mosinhu. Relasionamentu ka ten familia, mosinhu. Su ten familia ku ta fla, bu ta konta tudu. Konta ku ten prublema na tudu kusa, bu ka ta konta. Mi gosi nin sin, sima sta, sima nta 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 katxa kaira nin sin gosi nin sin, i sin kumi so arroz, nka ta fla, nka ta fla nha amigu, oi, oji nkumi so arroz, mo kosta mau, nka ta fla pamodi pa ka fla, pa ka fladu ma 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 mo ka ten nada. Si bu ka tene na konta, bu ka bu ka ta fla ningen pa ka dadu konta. Mosinhu, kusa más ki é pa nu prujeta é nos relasionamentu ku nos algen ki nu ta vive ku el. Pamodi mi modi ten amiga, modi mamai ku papai ku irma ku kunhada. A ku tia ku fla si, N sta di géra mi, N sta di géra mi ku nha maridu, kuse ki es ta fla-u? Larga, senpri nha mãe ma ka ta daba sertu. Abo tanbe ton ton nosenti bu ta kai na kaminhu. Pamodi si kabesa a ku ta xatiadu, el ta pensa ki abe bu ta fasi kusa ki nen bu ka ta da konta. A ku xinti dja pirdi go korason ta u ta deta korason ta bati sima xuxu bu ka ta durmi. Bu ta pensa mata algen, bu ta pensa fasi un monti di kusa, a ku sin sabe so di pa tras. Amigu, ami a ki ntende, ami a ki ten un monti kusa ki ningen ka ta fla mosinhu. Ten otu ki ta kontenta ku a kin txoma fla si, Oi, nha, mo, mo, oi, modi mos? Ora, bon, ka fika la bu kasa la, sin, un simana li, bon, un gajo sta fudidu i fudidu ku mudjer. Un gajo sta fudidu ku mudjer, un gajo ta larga seka. Kuse ki ta flau? Ami N sabia ma kel-la é ka pa bo, mos. Bo ki sta na bo kandesa, mo, larga seka. Otu teta pu fama. Nton e senpri ta fala ku ta flanu kusa ma ma ta flanu ma ka ten nada a ver. E ta so kila pa bu pirdi, pa bu sta na kaminhu, na kru di kaminhu grandi. Bu ta intende? Ta pui na kru di kaminhu grandi bu ta fika ku rostu nha besta go. Fika ku rostu nha besta. Ki fari gosi wa na midjor amiga go ku te dinheru. Ta sataia mo ku ya mulher ya sataia dinheru tudu ya koridu ku el di kasa. Di ki jetu? É só dinheru, gosi nin sin, é só dinheru kaba, é ta buska un txan txan pe pu. Aki é kori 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 ta fika ku rostu na besa, otu na riba, otu na baxu, bu ta fla sin, sin sabe, bu ta tenta ku ba pa kasa, bu ta atxa go di ke jetu dja sta la. Bu ta fla sin sabe, N ten bon mudjer, ben bon mudjer, N larga yo gosi nin sin, sa ta dja pega, ta kumi, ta bebi, ta rabenta, mi fika ku rostu na besta. Dja fika kuma lindu trosu, N dra pa li, N dra la, kau mariadu. Mosinhu, ken ki kre ser filis ku se algen pake tudu kazal ta briga, tudu kazal aves ta da kusta ku pega na kunpanheru propi. Ma é nho dos ki pari, é nho dos ki kasa. Ti oji ka kasadu, bu ka kasa ku amigu, ku amiga, ku mamai ku papai. Ami sima sta li nsin ami ami odja ami ranja mudjer dja nu dana nu dana ami ko kuse ki nten aver ko pa ma txoma ko familia mamai ami rana ku mudjer keli kela keli kela kuse ki mamai ta flau mosinhu ka nu mai ka ta dau amor pa ken ku gosta del mai ta dau amor di mai ma amor ku ta xinti pa mudjer ku ta xinti pa mudjer ku sta ku el ningen ka ta dau mosinhu kela ta nasi kela ta kiria bu ka ta nasi ku el nau akoia algen un amor ta kiria ta kiria ta kiria ta kiria ta alimenta ti ki ta fika di ki jetu mas anos é ton buru. E so ten gera gosta di sin. Oi amiga. E bo amiga mi nsta kansadu ku e. Ka bu fla mosin. Guarda. E dos kusa ku bu ka fla. Ka bu konta nun amiga ma omi ta rabentau kusa ki nen ta rabentau di ke jetu. Ka bu fla mi ta rabentau se ka diabu di ke jetu. Ka bu konta. Pamodi tudu algen gosta di kusa sabi pa ke ta toma el. Nunka ku ten bu prublema ka bu konta ningen. Nga ta dizabafa. Dizabafa. E pior amiga ku ta entra nel. Mô si ami N kustuma fla na Kau Verdi. N fla si, Mô ami, pora, ami N ka ta konsigi fika ku mudjer mas. Bu sabe kuzê ki el fla-m? No ben no grogu la ka seka di mudjer, mô si. La ka seka di mudjer, mudjer kila mi ka pa bo. E ten mutu na dizinpenadu. Paxénxa na mundu, mô si. Ma ku ta sta, aku ta konkista ke mudjer, bu ta fla, N ta amau di verdadi, N ta dau fundu sin fundu. E otu, otu propi te si fla ma e ta puru do dedu na furu, e ta seta propi, so pa e ten kel algen di volta. Ta txoma algen ta ben fla, ta fla keli kela, keli kela. Ami tanbe, u to, u to e tanbe, ke poka burgonha tanbe di ten kunhada, ten ku raganhadu. ki ta entra tanbe na relason. Família é família, é mai, é pai, tudu ta entra. Ta entra, ta entra, ta garbata. Imajina un kusa, si kre mosinhu gosta di nsin, pamodi ten munti omi ka ta ka ta aguenta prison o mudjer. Aves ta konta, e mamai N ka sta mutu dretu ku amiga, ku ku nha mudjer, e ma ten ke mai ki ta fla si, dja N oia propi, dja N obi dja propi kel-li, dja N ten serteza propi. Dja N fla-u pa la ka seka di ke minina, di ke mudjer la. Dja N fla-u pa la ka seka di ke mudjer la, e txau ku kasa, ku karu, ku kel-li, kel-la, toma tudu bu larga. Mosinhu algen ba sa ki sta djuntu. Ki nhos ta junta nhos ta paga nhos fatura, nhos ta junta nhos ta da nhos fidju kume, nhos ta junta nhos ta kunpra nhos kama, nhos ta junta nhos ta poi nhos kusa. I ka nhos mustura ku familia mosi. Pamodi ten munti kazal ta sipara, ki aki ta aki ta sipara, ta sta juntu, ki aki ta sipara, konpa ta pui munti algen na konfuzon. Ta pui ta pui milhar di algen na konfuzon. É mamai ku papai, é konfuzon ku fidju, é konfuzon ku pai, é konfuzon ku irma, é ku kel otu. Ami N oja propi. Memu, irma memu dja kustuma fla, mudjer, mudjer, mi na manda mensaji propi, el fla, nha kunhada ki ta manda tudu kusa. Na komesu era, kredu, tudu, tudu, nu ta papia tudu santu dia. El fla, gosi nu ten no gera, el fla, nu torna fila mi ku maridu, el fla, N fla ma N ta Kau Verdi, nha kunhada fla, so N bai, me ta kema, e ta matan. N fla, e ta, na, mi se mi, abo ka bai pa bo, ami se mi. N ta bai pa e mata-m, ta sabe si mi N ta kume ku nha kunhadu, N ta kume ku se omi. Ma tanbe, alves ta tene kes omi tanbe ki ki nase ku anda pa ka fika na bariga. Mon si N ta konta nho verdadi, ami propi, sima nhos oja li, N ta ka bo ka so papia nau. Ami N ten mai ku pai la Kau Verdi, N ten fami kunhada la Kau, N ten irma la Kau Verdi. Ami dexa di nha nhas irma se o mamai o papai. N ten ruspetu pa nha mai, N ten ruspetu pa nha pai. Mas asuntu di rabenta nha zeka diabu ka ten mamai, ka ten papai, ka ten ningen. N ta ruspeta nha família. Ka ten, pa N ten nha irma gosi nin sen, pa N, sima N ten nha irma la Kau Verdi, grasas a Deus nha irma ka ta entra nha kes asuntu li. Pa N ten nha mudjer nin sin pamodi es ka gosta, ke es ka konxe, ke es ka sabe se, se, se prontu o dodu. Pa, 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 di la pa linguada ku kunpanheru, pa, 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 pa nha irma abri boka, pa abri boka pa fla, bu ten ku mudjer Kau Verdi, N ta sota. Mira, e sin ka ten dinheru N ta pista pa N bai. Pa N ba sabe si N aja mudjer pa nha irma o kuse. Mo si tudu fidju ten direitu. Omi la undi ki ta pusi kabesa bu ta pu bu mudjer. Se bu mudjer propi. Ma pena nkuantu bo e palerma, bo e katxoru, bo e bo e patakeru, bo e ordenariu ku ta junta ku familia bu ta bandona bu mudjer. Txá ki da kazu ku ta pu ku ta pu familia tudu ku forsa ta bandonau bu mudjer. A ku ta fasi kila larga nton. Bu ka sta obrigadu larga. Ami aki N ta junta ku nha familia ki pa pa bandona familia di kel otu pake tudu tudu mudjer ku ta te ku el e ten mai e ten pai e ten familia tanbe. Omi si e omi ki ten grandobu ki ta pari ki o pari o ka ta pari e ta ruspeta si mudjer la undi bu ta pui kabesa si ten kabesa bu ta pui so kabesa bu ta pui bu mudjer la tanbe. Mas mo mo ku ta ba ku el? Ah N ka ta ba ku bo Kau Verdi pamodi e prublema nu ta mata kunpanheru. Na nu ta ba tudu pa infernu. Não ka ta ku boka nhu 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 di kulpa di zangadu e ka di pingadu kel so di zangadu ah ah bon n kre ba ka boka Cabo Verde mas n ka ta ku bo pamodi bo ka ta fila ku nha irma e bo ki pui na problema pamo bo ki txoma mamai ku papai ku bu irma ku fla mo ka sa ta fika mo ka ta fila ku bu mudjer pronto ka ten ka ten gera ki n ta ten dentu ku nha familia mo si ami di ke jetu li pa n sta ku nha mudjer pa n sta ku mudjer pa n ten gera ku nha familia si kre mudjer ki n tene. Bu ta mora na kasa di mame ku bo, kasa mame ku bo pai é di nos tudu. É na mesmu zeka diabu ki nu ben ku ben tanbe. Bu sta la na undi ki N ta mi N ka ta dita ku nha irma. Mo dja N oia, dja N oia ke kusa li si mo dja N oia. Mo otu nen ka konxe bu mudjer. Abo li pa Europa, li Europa, irma la Kau Verde. Mo sin ten kusa ku ka ta intende, ten algen ku ta oia ten, ten algen ki ta nasi konta pa pui na prublema. Ami li, ami li Europa, mi ku nha familia la Kau Verde. Ka ta fila ku nha mudjer li. Ami N ka ta ba ku nha mudjer Kau Verde pamodi nha mudjer ki sta li ki, ki nunka e ka konxe. E so leba ku traze, N ka ta ku mudjer Kau Verde pamodi e, familia, irma ta mata ku prima ta mata. N ta ba ku el pa e ba mata, pa N sabe si es e morti. N ta bai ti N pa mata, N ta fla, Oia, nho pripara pa N ta leba mudjer pa nho ba mata, pake é nho ke ta munta-l, é nho ki ki buska-l. Ma omi, omi ki é omi, ki ten ki ten grandi omi na kaiera sufisienti, ka ta ki omi ki é omi ta pa fase. Ami N ta fla, mi N ta tene nha mudjer ororo prontu, N ta tene nha familia la Kau Verdi, es ten se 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 apartamento dintu di Europa li, te fata, nada kume. Ma si N kre ba Kau Verdi ku nha mudjer ku nha mininu, N ta ba ku el te txiba. Omi, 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 omi ki si gosta di si mudjer, el ta infrenta tudu mundu. El si kada kazu di mori bu ta infrenta. Então kuze ki nha kumpadri fla? Fla pa ka preokupa, ka preokupa, ben di ki jetu sta pa li, sta pa li. Omi si gosta di si mudjer e ta infrenta, ou nau kumpadri? Omi si gosta di si mudjer e ta infrenta ku kel familia. Se di mori nhos ta mori djuntu. É sima bu ta ten amigu tanbe. Gosi ki e fla propi, a ku ten un amigu, undi ku sta, si da kazu nhos ta mori djuntu. Kila ki ta fladu amigu propi, ka ta lagau pa nada ki ten. Imajina un kusa, ami sima sta li, ami n ten nha membra, n ka ba Kau Verdi, n ka ta bai Kau Verdi pamodi nha irma ku nha mudjer ka ta fila ki nen ka konxe. N ta ku el pa mata. Bu ta mata, ka N ta matau tanbe. É tudu morti, tudu algen ten modi mata. Kel algen ku ta obi ta papia na boka ma ta mata, ti oji ka ta mata no. É so mintira. Omi, si bu gosta di bu mudjer, si bu gosta di mudjer, ku ta ruspeta bu mudjer, ku ten bu familia, bu ta oja omi ku mudjer, ku mas di 4 fidju, ku tudu kusa, sabi, sabi da dretu. Ta panha ta mustura ku familia, ku familia. Mo si mamai ku papai el é grandi. Ma mudjer tanbe, muita algen ta fla mudjer ka familia. Ma kel leba kandesa, mudjer bu ta, si bu ten un mudjer, dja kati kati 9 mes ku bu fidju, Ke ta korre ku te di more. Mosinha kila ki bu familia, é bu familia tanbe. Purki kila ku kila ku ta lita ku el, kila ku ta rebenta zeka diabu, kila ki nhos ta paga nha fatura, kila kila ku leba nhu padri pa nho kasa, na tristeza, na na saúdi, na duensa, na tudu. Mamai ten si lugar, papai ten si lugar, irma ten tudu ten si lugar. Ka un mustura, ka dexa nun familia toma konta di mudjer. Dja N oja omi, omi ka ta ku mudjer ka ofende pamodi ma ka ta fila. Ka ta fila modi, ka ku ma N ka ta ba ku el propi. Si N ka ta, si mi, si mi N ta fla mi nha mudjer ku nha mai ka ta fila, N ka ta larga nha mudjer li pa N ba Cabo Verde mi so, N ta ba ku el, N ta, N ta fla nos kasa nton, o nton nu ta ba pa otel. Nton e si, omi u ten ki ta mostra mudjer ma ma e ka so subi riba del ke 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 subi nau, u ten ki ta mostra mudjer ma e ten ruspetu, ma e ten di sel tanbe. E ka so pamodi bo bo ten mudjer pa nhos pari, bu ten ki ta mostra mudjer tanbe ma keli ma e mudjer ki bu skolhi pa bu fasi vida ku el. É ka pa bu mistura bu mudjer ku tudu mundu nau. É ku amigus, é ku kel-li, é ku kel-la, ku. Mo si mamai ku papai é grandi. Mas ke fidju ku ten ku kel mudjer tanbe, abo é mamai ku bo é bo é papai tanbe. Ruspeta. Bo kusa da un kaza ku bu familia, guarda bo so. Nhos diskuti, nhos paga nhos kusa, nhos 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 aguenta nhos dos. Pamodi ki aki Zeka Diabu ka ta labanta, bo ka ta txoma mai, N ka sa ta N ka sa ta intesa. Mamai oji N ka ta kumi so aros, N ka te karni. Ma bu ka ta fla pa un ta fla no, e sta na Europa i pa ka fladu ma pa ka fladu si. Ka si mo si. No nu ser ke ki nos e, ke ki bo e. Mo si ami N ta fla un kusa, ami N ta fla un, ami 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 e sempri mi e ka nada. Pamodi tudu algen na mundu ten altus i baxus. Ma ten munti algen ki ta sta mariadu ta da ma sta dretu. Ami N ta fla, ami N ta, mi N ta fla un kusa, mi N oja munti omi mesmu ki ten koraju. Bom, ami ami ta Cabo Verde, ma ami nha mudjer ku nha mai ku nha pai ka ta fila, nka ka ta leba e Cabo Verde. Mamai ku papai é ka pistola, mocinho. Mamai ku papai é ka faca, é ka pedra, ka grafa na cabeça, mocinho. Se bu gosta di bu mudjer, bu ten ki ta enfrenta bu mudjer, bu ten ki ta mostra ma bu é homi. Se dimónis ta mori djuntu. Ago ki kasa ku mi mamai ku papai o irma ki ta la ta rabenta Zé ka diabu i tortas i direita ami N ka ta sabindu ku nha mulher la Kau Verdi pa nu kume pa nu pa nu pruveita nos karu pa nu pruveita nos kopu pamodi irma ku ma familia ma bo tambe bo i ton porku ki tudu kusa ki pasa bu ta txoma bu ta konta bu ta da familia mural ke akila Mosinha ka ba mori N ta fla li si nau munti ki bu ta oja mamai ku papai ku mural é omi ki ta da. Omi ta da papai ku mula ku tudu kusa u kori pa pa saia di mamai. Ma ki aki Zé Kadiabu labanta bu ta kori pa tolobaska. Ten un munti nos mudjer nu ten ki ta abri oju tanbe ku nos mufinu ku ta ten dintu kasa. Não ka ta kau verde pamodi não nu e la nu ta dadu na kula kau verde nos tudu dos. Bu ta dadu un soku, N ta dadu un soku tanbe. Omi si gosta di si mudjer, undi ki leba i ta traze. Ma tanbe é pa si propi. Ten un munti mudjer ki ta seta, ta kunpra karu ta da omi, omi ta ba kanpia ku otu mudjer, e ta ba fasi konpra ku mininu na karinhu, e ku karinhu, karinhu di mininu dja ka fasi karinhu di fasi konpra. Dja nkontra munti, dja nkontra ku onti N nkontra ku inda. Pa ta ku se modi. Omi ku karu ta ba kasa di otu mudjer, ta fasi diabu, ta bebe, ta tranka kusa na kadera. Mudjer ku karinhu dja prinda saku na na undi ku ta pega mo na karinhu. Mosinhu, ruspetu ten ki ta pui dentu kasa. Dentu kasa. Si kre karu ka bo ki da. Omi sta ta subi ria bo ta rebenta ose ka diabu nho nho pari. Nu ta bai sin. Nu ta atxa un ta anda pa un ladu strada, otu pa ladu strada. Nu ta atxa mudjer ku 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 monti konpra ta kati kati, ta kati kati. Omi asi. Ku rotu sima kes odimoni, tilifoni na mo. Tiki taki. Ma nun karu ka ta trabesa pa da nai. Pamodi o dimoniu ten sorti. Mosi ka ten nada mas sabi abo ku bu bo ku bu bu mudjer nho ba fasi nhos konpra nho sta djuntu nho sta diskuti amo nu leba keli amo nu leba kela oi keli sta nau Cabo Verde no ka ta fasi isu aki no e purtuges no ta fla nau purtuges gosta di beijinho gosta di nhenhenhenhenhenhe nhenhenhenhenhenhe koma si bu ka podi sta ku mudjer larga N vira konta mi fla mi ngosta si bu ta ku mudjer ba fasi nho konpra bo ku boisa na mo Mudjer ku do boisa na mo. Sabi bu toma ke boisa di mo, bu pega el na mo, pega kel otu na kel otu mo, nho ba ta bai trankilu. Bu ta dentru di otokaru, otu ta xinta la fundu, kel otu la baxu. Mosinhu pena, mosinhu pena pa un monti kusa, ma ten un monti kusa, ten un monti kusa keli tanbe é nos ki ta seta. Mosinhu ami, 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 ami seu Israel, dja N oia ku nha odju. Pabia mi ta fla, mi ta papia faxi, mosi. Mosi, verdadi pa fla. Ami ku, ami ku mudjer dja fasi konpra. Mudjer ku mininu na karinhu, ta pinca karinhu ta ba ku el, abo ku telefoni na mo, kontra ku mi, larga mudjer bai ba bebe. Mo, ke, N ta fla un kusa, mosi, ke mudjer ki tene, ki ta bisti kaixinha, fio dental, txiga kasa, dja fasi oxi, panha bu saku. Na Europa mudjer ten valor, pula parua. Mosinhu ten kusa ki é falta ruspetu, mosinhu krê. Si o é si o é papai ta fasi mamai si u ta kontenti. Bu ta mudjer ka ti ser, u ta mudjer ku Txeu ta mostra romantismo, ka ta obi otu nem dadu ka ta dadu. Ta pu, mosinhu, ami paxenxa na mundu, ami ta ami ta fla mo ku mi ka meti sal. Mosinhu, ami mosinhu, mosinhu, yo sou un kusa. Yo sa ma algen ten don mo. Don mo. U ta mudjer ku do boisa konpra na mo. Maridu la kel otu ladu strada. Pamodi gogo ta toma kel un bois la gogo pega kel mo ki nho pega na mo nho bai. Mosinhu, amor e ka so pa sai a kama pa ta subi pa rabenta zeka diabu no. Amor e pa e pa e pa e nunde ki nhos kontra e la me ki no ta pila kuza. Amor e na tilifoni e na e e lonji kumpanheru undi ku sta basta ten kel algen la ku bu korason. Porra! Abo so tene tantu mudjer ki e tantu mostru si pa ki pa ki bu ta sta ku el? Otu ta ten mudjer, mudjer ta ten tudu kantoris ta ben kanta, mudjer ka ta bai. Ta bai so pa Santa Catarina. Teu mon ta bai so pa un festa si ki ta pa misa. Ka ta leba uma mudjer ke tene, mudjer ke tene e kuse, e ropa ku sapati la na kasa. Ta bai diskoteka ta larga kokitadu leba kama ku mininu. Otu ta kria mininu di omi ti koka, paxenxa mosi. Ta larga koitadu. Ta larga koitadu dentu do kasa. Ta larga dentu kasa ta bai ta ta kuida di mudjer dos otus. Pamodi ke ku ten dentu kasa ku se mosi aves nu ta tene un pilon di mudjer maravilhosa linda nu ka ta oia no mosi. Nu ka ta oia kela. Mosi nu ruspeta ke ki nu ten dentu ku nos ke ki nu ta da kela ki nu da valor. Nu dexa di nu dexa da valor ke ki sta na rua atoa. Mosi ku ta mas tristi ki ten na mundu, bu ta oia matxikadu dentu ku bo na trabadju, mudjer ta txoma pamodi un munti ta ta skrebe, un munti mudjer ta panha tilifoni di omi ta skrebe nu tilifoni amor. Ta txoma, oi amor, na ora di almosu, kuse ku ta txoma mi? Na dexa-m ketu. Sinhu, kantu ku ta buskaba el, ka si ku ta flaba. Kumpadri ta na kama siparadu, ma sima di li kuxina. Otu ta puru na kavi. Ta txoma nha mãe dentu ku mi, ta fla, Koma, pora, ma. Abo un mudjer ta txomau, un mudjer ta txomau si ku ta papia, el fla, pa ke ta txoma na tilifoni? Koma, a ku ta buskaba kel minina. Bu ta fla, N ta kume, N ka ta bebe, N ta durmi, N ka ta durmi, bu ta fasi, bu ta da tudu kusa, te, te, pora. E gosi di ku nhos sta juntu ki Deus dja dau. Pamodi a ku bu ta konta mintira, ta fla, Mina, N ta rasta tudu santu dia, i N fase tanbe. N ta rasta tudu dia, N ta pidi Nhor Deus pa da-m bo. Ami N ka ta durmi, N ka ta kume, N ka ta bebe. Aki dja dau papel pa maltrata, papel pa injúria. Mosi ten munti omi, ten munti omi ki ten mudjer bunita, boa, ka sta mas bunita, boa pamodi mosinhu mudjer aki, aki ta vivi un vida di kela. Mosinhu, bu ta fika dizisperadu, bu ta fika nosenti. Bu ta fika nosenti, mosinhu, bu ta fika, bu ta fika tristi. Bu ta anda, bu ta fika ku, ku, bu ta fika baxu propi. Ma omi ku ten un mudjer ki sta filis, ki ten tudu, mosinhu. Si seka diabu sedu pa manhan, tudu kusa en ordi. Bu ta mudjer ta anda ta limia mosinhu sima lus di sima lus da sedu ku ta ke lus ta ta limia si ku ta ke mudjer ta e ta e ta e ta anda bunitu bu ta odja mudjer ta anda ku ta ta anda ku tristeza na kara pamodi bu sta ku ke maridu ka ta kre larga pamodi vida é komplikadu tanbe mosinhu ta anda ku un disgostu dintu del bu ta ami nha oia pa ku bu ta odja un algen un algen linda maravilhosa. É sima bu ta odja bon tágua pregadu, bon pregu pregadu na mau tágua. N ta mostra ka nho ka nho dexa ti ki nhos fika ki ka bali mal nau. Omi ka tra valor larga. Mudjer mudjer ka tra valor larga. Pamodi mo tinha omi na mundu é ka so un e mudjer na mundu é ka so un. Ma pa vi vivi vi mundu vivi na ke mundu li vida é so un mosinhu. Pelu nkuantu nu sta li nu ta sufri pa mufinu ki sta la ku rapariga o ku o ku nosenta sta la ta rabenta. Pensa na bu kabesa pumeru, pensa na bu vida pumeru. Un pontu final mosinhu. Si kre bu sufri, ami N sufri mosinhu. N bai entra na igreja ma N ka mori. Ala nin si N ta kumi N ta bebe, N ta rabenta. Trankilu. Ka da pa da. Mosinhu oxi bu ta txora ma ka bu txoma ningen pa txora na si petu no. Txora na tribiseru. Bo so. Ok, merci. Ok, merci, merci. Ya. Omi kre panha kusa. Txora bo so. Ka bu txoma ningen, nen midjor amigu, nen mamai, nen pai, nen tiu, nen tia. Ka bu txoma pa bo txora, pa bo fla si, oh, i, não. Txora bo ku Dios. Tudu dia da mo na testa, fla, Nho Deus, nhu djuda-m ki N ser felis. Nhu djuda-m ki pa N kuida nha fidjus. Nhu djuda-m pa N kuida nha familia. Ka bu da ningen kexa pa txoma, ta e flanu, bisilanu, oia, N pasa isu, pasa. Ka bu txoma. Txora bo so. Mi kantu ki kusa toma-m konta kabesa, N txora mi so, N bate txela nhu padri la Boa Vista. N ten un anu N ta bai igreja. N sa pera, mosinhu, kel omi di riba li é poderozu, el é fiel. Ago, per enkuantu sta mamai, papai, amigu, kel-li, kel-la, kel-li, kel-la, guarda bo so. Mosinhu, ka ten nada más sábi na mundu ki bo sta filis ku bu algen dintu kasa. Ka ten más tristi na mundu pa bo vive dintu ku un algen inganadu ki ka gosta di bo. Ta finji, ta nganau, ta nganau ma e gosta di bo, bu ta pensa ma e verdadi. Bu ta sta la trankilu, trankilu, trankilu pamodi a ke a ke e fasi kusa eradu, e ta fla amor, sempri N gosta di bo. Ki bu ta sabi ma bu ta sta la sime. No nu ruspeta mosi primeru, munta algen ta pensa nau, nau ten ki ta ruspeta kel algen la. Ka si mosi. Ka si mosi. No nu ruspeta nos kabesa primeru, nu ruspeta nos kabesa primeru, dipos nu kumsa. A ki si ruspeta bu kabesa ben ruspetadu, ta panha tudu algen. Ta panha tudu algen, ta panha kel algen ki sta na bu bera. Ma prontu, gosi ningen ka ta ruspeta si kabesa mas. Ningen ka ta rupeta si kabesa mas gosi nin sin tudu algen ta prifiri rupeta algen la ki ka ten nada aver ki ka ten nada aver ku bo ago ta kesi di bu kabesa. Mosi ta ta ngana ku to mosi kasal unidu é bunitu. Kasal kasal mosi ten kasal ku to é klaru ma kela modi ben barera ma ta supara pamodi mosi su ten amor pa un algen nho ta rupeta kunpanheru. Undi nhos ta bai? Si kre bu durmi rasekadu, bu labanta, amor labanta na faze konpra. Kel amor ta pura seka ta kaba. Bu ta labanta nhos ta faze nhos konpra, nho bai nho pensa. Si kre kansadu ku bo axa na mo nhos ta ben kansadu ma nho bai bo ku bu mudjer. Nho ben nho diskansa, nho pega inda ku menu do beju, nho kunsa nhos torna ben pa kasa. Ma nau. Ta ba faze konpra ku mudjer ta larga koitadu ku bo esa konpra na kosta e pa li e pa li ta kati kati ta kati kati. Maridu la ta toma si grogu di ki jetu? Kel li é amor. Ki ta txeka kasa mo ku ta kria txa zeka diau pa txia pa rabenta. A mulher tambe é tão inocente. Es ta da. Nós também nós aquele direito. Homem assim que pa deixa passou tá com pó. Homem assim é passou tá com pó. Mozinho. Obrigado, Carlos. Obrigado, obrigado. Mozinho, tem muito. A mim tá falando, tá divirte com nós tudo, para nós estar tudo de que jeito. Tudu na pas di Deus. Ma mosinhu, un kusa, un kusa. Mosinhu, vive inganadu é kusa más tristi ki ten na mundu. Vive inganadu, vive ku speransa ki un kusa ku sta ma ka sta la. É un kusa ku yo sabe, ma si ma sta li bu ta vive ku un mudjer, bu sabe klaru ma ka ten amor pa ke mudjer, bu sta ma sta la konta pa ka fika na bariga. Pa pa bu sta la pamodi e pelu nkuantu bu ka pudi vira na kaminhu. Mosinhu, é tristi pamodi kel algen kada vez más el ta gosta di bo, mas. Ka ta da sertu nu larga mosinhu. Mosinhu ka ta resebe un monti mensaji, kel-li é so algen ki sta na diretu ki ta manda mensaji, ki sta sta un monti algen li nsin ki ta txiga kasa kansadu, ta txiga ta faz tudu kusa, kamela ta txiga, nen ka ta papia ku se maridu, nen ka ta papia, otu ku mudjer nen ka ta papia, nen ka ta papia, nen ka ta deta djuntu, ta vive nganadu, ta fladu si, ta ba ta ba festa, ta txiga ta fika tudu sakedu rostu asi. Ki dja ten más di dos anu ka txiga bira kunpanheru. Un na sala, otu na kafe, otu pa li pa la, otu. Kada un pa si ladu. Ka ta sipara pa fladu, Nau, el é, é, nau, é amor é kel. Mosinhu, amor é kel ki ta, ki ta difruta. Ami pa sta ku un algen ki nu ka ta rabenta Zé Kadiabu, nu ka ta papia, nu ka ta ri. Sima mi N gosta di ri li nsin. Sima mi N gosta di konta stória pa nu xinta pa nu ri. Abo xintadu na sufá, yo ben di trabadju, bo xintadu na sufá, mudjer ta lababa pé manenti, i nhos ta papia manenti, ta konta partida manenti. E mininu dja ka deta, nhos sintadu na sofá bo ku mulher, nhos ta konta nhos partida, nhos ta ri, ta djobe tilivizon, ta brinka, la me ta ba ta rabenta zeka diabu manenti. Ma kel la kes tenpu li e ka. Na ora ku ta por rabenta zeka diabu, sta kel ta sta na tilifoni na linguada ku kel otu algen. Na tilifoni na linguada, na na fofoka, na txoma ta flanu pa konta vida di kel li ku vida di kel otu. E kel la ki stadu gosi. Na vez di sta li nsin, xintadu bo ku maridu, ku mo na zeka diabu ta brinka mani, ta ba ta konta partida mani, ta ba ta fasi, ta ba ta fasi kalku na no na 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 kaza ku ta fasi pa fasi planu. Nau. Sta li na tilifoni, maridu la kuartu, otu la kusinha, otu pa li pa la, na papia na vida kel otu. Na vez di sta xintadu na sufá si, ta brinka ku zeka diabu manenti. Pu mininu na kama, bu ata brinka ku ku bu valor, ke ki pu ki pu mininu ben mundu. Nau, kila ka ta fasedu mas nau. Omi gosi di nsina, e ka meste sabe. E e txiga ku presa pa ba internet, txiga, subi da da ku kadeira bam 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 bam, tres kadeirada da bam, kaba, torna pega internet, tilifoni na mon. Mudjer ta meste namora, mosinhu. Otu mulher ta fla si, Ah, nau, porra, ami staba enganadu, ami nunka N ka fasedu kel-li, kel-la, purke maridu sa ta preokupa so ku otu kusa. Si bu gosta di un mudjer, mosinhu, bu ta faze tudu kusa. Di kontu kes omis ta fla, Ter o dedu ta mete na furu propi. Dja fladu, nhos, nhos dikui pa ki konbersa di mas, sta, sta na moda propi. Ke kusa di do dedu, dedada li sta na moda. Agora, na ves di preokupa ku, ku bu familia dentu kasa, a ta preokupa omi ku bo, txiga, tra kaisinha, Mulher também já sabe cozinhar, mãe. É, tra, dá bam, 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 caba, vai xinta lá na internet. Tá papia na vida aquele outro. Bom, senhor, quem tá, mulher que tá, que tá precisa só de, de rebenta Zé Cadial, não, você tá precisa de carinho. Na peito, companheiro, está papia, brinca com o cabelo. Olha lá, casa de mãe, tá, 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 com kati pa penta cabelo, pai, eu ajudei. Ajudei, faz, ela tá, ela tá caca batata, caca e casca banana. Ku se arroz, ele tá, ele tá fazendo feijoada. Não. Aí vou botar lá, sala na papia, com, na vila de aquele outro com amigo. Você, a, a mim de que jeito que assim, não, a mim não te ajuda. Pode que tem sorte, mas a mim não te ajuda, a mim não te respeita também. Já me faz muito com errado, mas agora você não tá bom também. Mas assim, começa sabe, não é mais quem tá bem tio. Ma N ka ta dexa nhos, nhos fika dretu. Nho pode tra kel vidu li sin pa txia pa munti rapasi, pa munti mudjer tanbe, pa nu ruspeta nos kabesa primeru, pa nu kumsa ruspeta ma bandidu ki ka ta ruspeta-nu, ka ta fase-nu nada. Nos nu ruspeta. Nho fika dretu, nho fika na pas di Deus. N ta spera ma Deus sta na nho, ta sta ku nhos. Ken ki sta na trabadju, bon trabadju, ken ki sta na pa, pa ruspeta mosinhu. Nho pun kusa, a ki txia kasa kansadu di trabadju, kusa ta fase? Maridu xintadu na sofá ku bu mudjer, nhos ta konta nhos pa nhos ta konta stória, trabadja oxi gori dretu, sta tudu dretu, amor djo li, no ta pensa kumpra un karu, karu no kre kumpra di ki, nau gosi nau. E txiga ben pa kama da banban, torna ben pa sofá, xinta rostu na besta. Bon gentis, Deus ku mi, Deus ku nhos. Nhos fika na pas. Dja N bai, nhos partilha ke vídiu li. Nhos partilha pamodi ka sta di ke jetu. Deus ku nhos, N ta ba trabadju.